Mae wedi bod yn wythnos tyngedfennol yma yn Strasbwrg. Ar ôl tanio erthygl 50 wythnos diwetha, roedd y Senedd yn cwrdd i drafod ac i benderfynu ar y pethau maen nhw am weld yn cael blaenoriaeth yn y trafodaethau ar gyfer canllawiau i fynd i'r cyngor diwedd y mis yma. Ac mae Dafydd Wigley wedi bod yma gyda ni yr wythnos hon yn cwrdd â phobl gwahanol yn trafod dyfodol Cymru, beth sy'n digwydd nawr a sefyllfa Cymru yn y trafodaethau. Beth yw eich argraff chi, Dafydd, o'r awyrgylch yma? Ie, awyrgylch trist iawn mewn llawer ffordd, a mae pobl o wahanol wledydd yn cyd-ymdeimlo'n fawr yn bod ni yn gadael Undeb Ewrop. Nid fan hyn ydyn ni eisiau bod, chi na fi na. Mae yna rhan sylweddol o bobl Cymru sy'n dod i sylweddoli rwan, ond da ni yn gadael, ac felly mae rhaid i ni droi bob carreg i gael y fargen orau gallwn ni i Gymru. O safbwynt masnach, o safbwynt cyfleon addysgiadol i bobl o Ewrop i ddod i Gymru ag ati. Ac mae hyn yn rhywbeth mae rhaid i ni ddadlau ar lefel Ewropeaidd fel fod yn rhan canolog o'r trafodaethau. Dwi'n gweld y papur gwyn coch yn eich llaw. Dyna beth chi wedi bod yn pwysleisio? Dwi wedi bod yn pwysleisio hyn, fel yn wir â chi hefyd, mae cyfle wedi bod yn codi, oherwydd mae'r papur yma yn cynnwys argymhellion sydd yn ymarferol, sy'n cael cefnogaeth, nid unig Plaid Cymru, ond Llywodraeth Cymru wrth gwrs, a Democratiaeth Rhyddfrydol, sef mwyafrif mawr yng Nghymru, i gael yr hawl i ymwneud â'r farchnad sengl, sydd mor bwysig i ymieithwyr Cymru, i ffatrïoedd sydd yn cynhyrchu Nghymru yn gwerthu i Ewrop. Ac mae hi yn bosib o fewn y trafodaethau sy'n dod i hyn fod yn rhan o'r agenda, a felly mae'r amser yma yn allweddol bwysig i ni bwyso'r mater, a dwi'n falch o'r cyfle fod ni wedi cael yma. Wel, dyn ni'n cario ymlaen gyda'r gwaith yna o godi proffil Cymru, o roi anghenion Cymru ymlaen a safbwynt Cymru a Llywodraeth Cymru a Plaid Cymru, wrth gwrs.